tagpang iti tangatan. Tinapalabas iti restaurant ni Althea. Immasidagkan kuana ni Don Braulio. Dagos mat apimanaw ni Miguel ang nakadumog. Imbaga ti Don ti patagannad ni Althea kan ikan na daytoy iti dua bodyguard. Ngam nagkadkad lang ni Althea. Iti unag ti kotse. Nagpaliw ni Miguel ket maburburchan daytoy no anya ti pakainaigan ni Althea ken ni Don Braulio. Inlawlawag mat ni Althea ken ni Miguel ti amin maipanggap iti ugali ti ninong na. Iti nightclub. Sinurot ni Bong dagiti buyot ni Don Braulio ket nagbaligi daytoy anang patay kadagiti buyot ti naud-udi. Kastaunay manen ti pungtot ni Don Braulio gapo iti napasamak a pamapatay. Iti saan na nagbayag? Nasaripatpatan dati ayan ni Bong. Dagos anapandabili iti lugar nga ayan ni Bong. Ngam napay dalaeng amang patay ken kuana. Iti met panagsarsarita da Billy ken Don Braulio. Imbaga ti Don, asapulen damanen ni Bong. Itagagayem, tengganyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan. Boss, inaramid min ti amin tapno mapatay mi day Jabong. Ngam talaga nasiglat. Nasiglat ko nam. Tapasig kayo mat amenel anang kamat kan kuana. Ha? Siga, Billy. Kunak man no nasiglat ka. Apay nga ron asan mo ang mapatay day Jabong. Boss. Kung namidiganyak, asikan ti kasiglatan amakannawan. Siga magayam ti kasiglatan iti kinamendal. Boss, talaga Boston! Di kan agrason pa Billy. Sikan ti patayag, no saan nyo ang masarakan dayjay abong. Boss. Iso kayat ko idi apatayan dayjay abong. Gaputa iso ti maysa kadagiti lapad iti negosyo. Saan lang ang makannawan kan elite killer ni Mr. Fortes. No digat kasosyo na pa'y iti illegal a negosyo. Boss, nagsirbi mo't akas may sa tao yun, Bong. Juan. At ito kasalaysayan di pakasaritan ti biyag na. Kan dagiti na itulong na iti grupo. Ngam idag kibaltang ti amin, nagtraidor ni Bong iti grupo. Sino nga tatitimulong kung kuana? Kaya si bibiyag ti awanan ba in? May salay ti kayat asawan na ita, Billy. Saan anapurwan ni Bong iti pinaltugam? Tagasono! Manang ka ng paltog, Billy. Awan pa'y sirserbim amakanawag! Diyos ka. Pagpupungtutan na kita ni Don Braulio. Gapoy ti day Jabong. Adon adaras nginawagan na ti Manal. Panag-adyak kayat. Billy! Oh, apay. Aday bagam. Nadlaw ko nga may ngagpupungtot ka. Iso ngay masidaga. Anya ko matibibiyang mo, ha? Ada ka di maitulong mo iti parikot ko. Inagasi. Ada. Anya? Agaramat tayo iti droga. Bueno, shabu. Anya? Sigurado ang mapukaw ti parikot mo. No nakaraman kan, iti shabu. Sige. Agaramat tayo ti droga. Kayat ko ti agranak iti shabu ita. Inagasi. Ay na. Nakapulas ka may sa dino ti papanam. Surotak ni Miguel iti balay da, tatang. Anya? Kailiw ko ni Miguel, tatang. Kaya't kun amakita. Amom nga raw ti pangsapsapulam. Amok, tatang. Nalaka lang asapulin ti lugar da.
Adamot lang ang amok at taga iti lugar da. Anak, gusto nga tada ito nga ramidan. Kaya't ko lang ang makita ni Miguel, tatang. Kasanon, no saan mo ang madanunan ni Miguel? Ay niya ti kaya't masawan, tatang. Makumikom ni Miguel. Amom da ita. Tatang, Sayat, awagan pa'y nga umuna. Ti cellphone na. Sakbay amapan kay ti lugar da. inaramid ko dayta. Ngam di na sumsungbatan ti awag ko. Sa bagay, man-man nga gimay puno agaramat iti cellphone ni Miguel. Sige, tatang. Agpatuloy akon. Magandad ka kumanay na. Ni Apo Diyos ti kumuyog kan ka. Agyamanak, tatang. Miguel, awan ko di kitrabaho ito kini Ma'am Althea. Adda, Toro. Sukunak inton malam iji restaurant. Anya kipanggap mo nga rawid din ito, gayam. Agtrabaho aklat ta kini Althea. Jack ipadpadlaw ti amok may papan itininong na. Miguel, adda ko may bagak. Anya day ta, Toro? Saan natangataan na ilasin idinagpaliw itong ijay pantalan? Toro, adayo mapasamak day ta. Gaputag padataan naka-helmet iti day di apagteng. Sa bagay, Awan ti makailasin ka data, Toro. Ngam data, mailasin ta ida. Juan, Miguel. Manong ti may sa kilo dito ikan? 100, sir! Ang mabit lang, Miguel, ha? Aglako pa'y. Sige lang, Toro. Sa dino ka diti papananta, Althea? Dumagas tabiit iti balay ti gayam ko. Okay. Oh, apa nga insardon mo ti kotse, Miguel? Ni Nena tinakita ka nakatakder iti batog ti internet cafe. Sino ang nena? Mabit lang. Yatras ko ti kotse. Anya ti aramidam dito Nena. Sika ti gagarak, Miguel. Kaya't ka ang makita. Iso ang sinapul ko ti lugar mo. Ano niya? Agyamanak ta nakita kan. Aw-awagak ti cellphone mo. Ngam di mo matsungsungbatan. Nena. Asino day ta babae a kasarsarita ni Miguel? Nagpasig da magsarsarita. Kayan ayat na nga ta? Napintas a babae. Kan, simple lang di pa nagkaukawas na. Aday ta, agturong dan di kotse. Anya ti trabaho ti gayam mo a babae, Miguel? Tultulungan na ti ama na iti uma. Gusto ka di? Wen Althea. Iti kabang ibang a probinsya ti pagnanaadan na. Amon, sa bali tinadlaw ko kay Kuana. Anya tinadlaw mo? Kas lagim imon iti panagsarsarita ta. Ha? Kita am ti lang na anak katakder iti saan unay nga adayo. Saan ang mapugsa ti panangkita na kadata? Miguel, kaayan-ayat mo ka din ni Nena? Kwa. Nasingid a pagayam ko ni Nena. Sigurado ka? Wen. Kabsat lang ti pangibilbilangakan ko na. Nang panagkunap, saan la ang agayam ti pangibilbilangan kan ka ni Nena? Apayan ako nam ti kasta. Babae ak, Miguel. Amok tirik na ti babae nga agayan. Althea. Ala, ikat kayo iti gundaway nga agsarita. Total, naitulod na kumatan di ti kondo. Awanan ti papanantapay. Mapankan, iti ayan na, Miguel. Miguel, agsubli akon ije parang. Nena. Panagkunak, makasi nga akla ang kada kayo kini Althea nga amon. Anya ka din ti sasawan. Amok nga agayat ka kan Kuana. Gaputa na pintas kan bakna. Anya ka din day tangay bagbagan, Nena. Miguel. Agluluwa ka maten.
Awan day tayo, Miguel. Di mo ko mapasakitan ti bagim. Amok ni Althea. Nasingpet a babae. Kan awan ti relasyon mi. Kas iti araramidam ita kanya. Miguel, kaano nga ipaay mo ti ayat mo kanya? Kunam idida mo ngay ayatan naman. Ngam kas maisalaan agayam. Ayos! Nagmayat tirik na nakaramat kay ti droga. Ayos, ayan. Agsapo lang iti babae no kastoy lang. Boss, adong man iti babae iti nightclub. Nangaro na kadag iti babae naggapo iti kabisaya. Sana da kaya klase ti babae ti kayat ko inagasi. Kanyang rod, boss. Ni Althea ti pampanunutak. Isu ti kayat ko nga ikutan. Boss! Dayjay a babae ti kapintasan nandito irabaw ti daga nakita. Super sexy. Bagay. Talaga napintas ni Ma'am Althea. Natayag. Kahit na po daw. Nagamo pa itiro pa na, boss. Kanayo na pampanunutak dayjay a babae. Addan tulad tagundawain ama ikutak. Boss, tagayam, panggap mo. Nabayagan, inagasi. Abay, itala nga mamuam, laglag. Siya kung ti karagsakan alalaki dito irabaw tinaga. Na maikutak ti kapintasan a babae itirabaw tinaga. Apay nga taan siyak makaturog. Alo si Isinag. Aktip-tip bayo ak. Itinabiit pa'y apa nagkuyog mi ka ni Miguel. Nakrik na ak iti. Saan ang mabalinda iti amarikrik na kankwana. Tinasayat. Awisig laangan ni Ida ka ni Toro. Mapan kami iti resort ti gayam ko, inton bigat. Kasto yung oras arum rumor ni Althea iti restaurant na. 5 ngal daw ti panagpalpaliw ko. Tila ang driver na ti kanayon nakadwana. Nalakalahang apatayin da dya driver. Kalpasan na. Tagikwaag ti kinababae ni Althea. Kasta tinapasamak gayam. Wentoro, sinurot nak ni Nena dito'y lugar tayo. Ha? Agturong kami kuman iti balay ti gayam ni Althea. Idi makitak ni Nena ang nakatakder iti sangot ti internet cafe. Sa pulan na kuman, no sa dino ti pagnanagdak. Talagang agayat kan Nena gayam. Naggasat ka. Syakla kumantikas kan ka anataer. Habulin ng mga chicks ako nada. Anya? Ni Ma'am Althea ti korsonadak ta nagpintas a babae. At dayta ka manin ako nak, Toro. Amom gayam. No siguro ta makisalip iti beauty contest ni Ma'am Althea. Sigurado ang mga bak. Ngamin, napintas lang arudan. Nasiripay. Beauty and brain ako nada. Toro. My goodness. Liw-liw at imatak ti kinapintas ni Ma'am Althea. Grabe ang beauty na parts. Nakaka-adik. Ala, husto daytan. Kaduan nakit di ta papananta. Sa dino? Basta sumurot ka kanyak. Ay, sige, adamatin kami setak dito'y. Mabait lang nga ro, taus subak tibadok, tagsukatak. Anya? Mapan kay Jesseled. Saan nga iti sangok ti pagusubam iti kamisetam, Toro? Opay kumama pa nagpailay Jesseled ngagsukat. Kat agpada tamat alalaki. Usubak latan tibadok dito'y, gayam. Tulak-lakit din no anyan ti pangawisam kanyak, Miguel.
iti matgayam resort iti balasiw ti probinsya. At kaduwata pa ni Ma'am Althea. Juan Toro, kayat ko nga minti agpalamiis. Nagtaga nga minti panawan. Toro, saan ka di nga day bagam kini Althea? Ha? Dakit din. Awan. Saan ka di ako nam kanyak ako rason? Oops! Tangiwat mo gayam. Anadam. Anya ka diti ibagam kanya, Toro? Ha? Ay, awan, Ma'am Althea. Mangrabrabak lang ni Miguel. Mabitla ang Miguel, Toro. Mapanag iti ayan ti Martinez ang makabalikas iti sao. Anya? Kan may sa. Kaya't kayo ayam mo iti gayam ko ang lalaki. Deji man, oh. Ha? Jay bulsak alalaki? Juan, iso ti best friend ko. Mabit lang, Althea. Saan ka pa'y ngumad adayo? At damang palpaliiw ka datayo. Anya? Asino dyan nakita ni Miguel amang palpaliw kadakwada. Gagayem. Di uliway na denggan, di tuloy, tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Tinapalabas, napay ti grupo ni Billy amang patay ken ni Bong. Nasa irmet tirik na ni Billy idi imbaga ken kuan na ti Don amay sa daytoy amennel. Gapoy tinapasamak. Inawis ni inagasi ni Billy tapno agaramat da iti shabu. When numay parit adoga tapno mapukaw ti busor na iti Don. Itimot ayan danena ken lakay kabo. Imbaga ti immuna akayat na makita ni Miguel. Ngem nasa irlaing tirik na ti balasang gapo iti nakita na alin nangin da kini Althea. Nakarik na larod daytoy iti panagimon. Iti met resort nga ayan da Toro. Miguel kan Althea. Madlaw ni Miguel nga dati mang palpaliiw kadakwada. Itagagayem, dengkenyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Anya ti mapasamak kini Althea iti daytagun daway. Gagayem, iuliway na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Mabitla ang Miguel. Toro, mapanag iti ayan ti parot wan loro ang makabalikas iti sao. Anya? Agsao ti parot? Juan Toro, kan may sa? Kaya't kayo ayam mo iti gayam ko ang lalaki. Di man, oh. Ha? Jay bulsak alalaki? Juan, iso ti best friend ko. Mabit lang, Althea. Saan ka pa'y ngumad adayo? Ha? At damang palpaliiw ka datayo. Anya? Diyan nakakalugong na imadayo. Itay pa ako mitkita ka datayo. Nailasin mo ka di gayam. Saan, Toro? Nalingdan ti rupa na. Babaan iti kalugong na. Sigurado ka? Ada tayo ti palpaliiwan day at tao, Miguel? Kasta ti panagriknak, Althea. Tinasayaan. Agorder kayon iti kayat yung nga inuman, wano kanan. Siya ti makaam mo. Wow! Jay kanginaanin amakan ti pilyak, ma'am. Oy, Toro, nagtanang ka. Nakababayin kini Althea. Ha? Ala, agorder kayon iti kayat yung. Kalpasan na, agdidigos tayo iti swimming pool. Saan yung nga italtalagtik ko nam amang palpaliw kada tayo, Miguel? Oh my God! Naka-shorts iti nakiting ni Ma'am Althea nga aglanglangoy iti swimming pool. Kaya't kumat ti mapan aglangoy. Ngam awan mo ti imat ko pagsukat ha. Buya iklatan ni Ma'am Althea nga aglangoy. Toro. Ay, bibing ko! Ha? Anya bibing ka sa sawam, Toro? Unay kamat tinggayim. Makapakigtot kamat. Saan ba't nga minapapugsat ti panangkitam kini Althea nga aglanglang eh? Kita umot namin Limawag tinubong.
Gapo iti kinapudaw ni darling ko. Ni Ma'am Althea. Ala, gusto day ta na panangkit-kitam ken kuha na, Toro. Nakababay no masiputan na ka. Yak mat-ipadpadlaw. Talaga ngamin amaawis tirik na akumita ken kuha na gayam. Nagpintas talaga. Nasipot di kadwa itay ni Althea ang lalaki. Nadlaw na ako mitkita ang kadakwada. Sa anak pa ang makaalay tinapinta sa tiyempo. Tapno maalag. Kan matagikwak ni Althea. Siguradong aglagaw ni Don Braulio. Apaman ang maalak iti ikot ko ni Althea. Tinasayangat. Awagak ni Don Braulio iti mansyon na. Tabut-but niya. Billy, umadanin ti sasangpet ti gayem kong Espanyol, ani Mr. Augusto. Kasta ka di, boss? Well, iso nga si kasuin nyo na imbag na di at tao, apaman ang makasangpet. Boss, apa ada kami lang ti mga sikaso? Ada ka di papanan nyo? Awan, nasam ngamin ni Mr. Augusto iti nightlife. Bueno, aginom iti arak. Tigayat na, adu alalaki ti kadwana. Apag iso, boss. Nasam kami mat iti nightlife, kan aginom iti arak. No kayat na, ikan mi pa'y iti agkakapinta sa babae. Oops! Dahito ti saan yung araramidan. Agaputa saan anaesem iti babae ni Mr. Augusto. Ah? Uray ipasangum kan kuan na ti kapintasan a babae. Pulos, di nasagidan. Sayang. Adupay mo dagiti babae tayo dyan. May club. Adaw mauawag iti telepono, boss. Sino nga tamot na itangaw mauawag? Adamot cellphone ko nga awagan na kuma. Ala, sigalangin ti mang sumbat iti telepono, Billy. Uwan, boss. Saan na si katigayat ko ang makasarita? Ti amom alakay nga awan ti sirsirbina. May busesan ka. Urayin nyo ti sumarong nga ramidag iti grupo yo. Tiyawanan ba'y na, Billy? Isupay lang iti nakasaritak. Nga magsagana kayo. Taumayan ti mang dadaal iti grupo yo. Don Braulio. Sino nga taday jaya mang butbutang katatayo, Billy? Jack Mailasin ti boses na, boss. Sakit din ti butbut ng day jaya caller? Nilakit di bong dayjay. Awanan ti sa balipay. Tiyawanan bain. Talaga nga asutan na ti pungtot ko. No isuman jay mawag. Boss. Ala, agalerto kayo lata, Billy. Bantayan nyo na imbag dagiti illegal a negosyo tayo. Diyak kayatan ang maulit pa iti pan nakauram ti bodega iti kalabas. Areglado, boss. Toro, sa di mo ti ayan ni Miguel? Napan ijay ayan ti kotse, ma'am. Kasta ka di? Apay ka di, ma'am. Kaya't ko kung mga iso ti mangikabil iti lotion iti bukot ko. Ha? Ngam ga po taawan. Si kalaangan ti mangikabil iti lotion iti bukot ko, Dora. Siya, Ma'am Althea? Wen, please. Panguntra iti nakaro at darang ti init dahi ti lotion. Ma'am. Apay akas na tilangan. Aglingling at kamutan. Kuwang, ma'am. Diyos ke.
Aramidak nga tati, paparamid na. Toro, napaulimag ka man yan. Please, iapros mo ti lotion, iti bukod. Ha? Uwan, Ma'am Althea. Sa dino ka diti papanan tayo, Ma'am Althea? Itulad na kon iti kondoyonik ko, Miguel. Okay. Toro. Apa di ka matin matagtagari dita? Oy, Toro. Kasarsarita ka. Ha? Ay niya di bagbagam, Miguel. Kunak, apa di ka matin matagtagari? Awan. Makaturturugak namin gayam. Siguro, nagpapas ka. Iso makaturturog kan, Toro. Anya tinagpapasak ako na, ma'am. Anangan iti ato. Ayun, ma'am. Naimas ngamin timakmakan iti napanantayo a resort ti gayam mo. Nagsugak iti kastonay. Miguel, gayam. Kita man tilangak na natairak mo't lang. New style ti buko ita. Una yung tinaramid mo itibok mo, Toro? Apay nga umisong ka, gayam. Saan ka di maibagay kanyak ti barong estilo ti buko? Agasem, malaksid ang nakatakder tibok mo. At dapay ipos na. Dahito iti uso ita, gayam. Imubing ka di tilangak, ha? Wen, imubing kay ti may sa adigos. Sikamot, gayam. Katawaan nakpay. Apay ngamin ngagpapaubing ka, gayem. Para kini Ma'am Althea ter aramida. Anya? Tapno ibaga namat na, anatairak. Kantap no maayat nakmad. Ay, sika talaga. Gumatangak pa'y iti baro abado kan pantalon ko. Iti kasta, maibaw ing kanyak ti atensyon ni Ma'am Althea. Puraya kundi ti ruwar ti restaurant ni Althea. Rumwar kami ita. Tama pa nag-grocery. Anya ti araramidem dito, lalaki. Ha? Sika manan ti makitak dito yung restaurant ni Ma'am Althea. Agdat-daton kakadikan ko, ana? Ha? Kwa? Saan, sir? Tiyamom nga ta, kat nalipata kong tilangan. Sika jay lalaki na siklat. Kwa, sir? Diyak amo ti bagbagayo. Apay, nalipata mo dagiti upat a lalaki anang surot kan ka edi. Amang lugob kumakan ka. Ngem nauna am ida. Ha? Saan nagpadlaw nga mamok na ito yung tao? Apay ket kita anak madlatan? Kwa, sir? Awan. Kaya't ko ti panaglanglangam. Malalaki ka. Kaya't ko asubukan ti kabailam. Ano ti aramidom dito ay pili? Ha? Kwa? Kaya't ko lang kumustahan kay makita ka, Ma'am Althea. Nabayag nga mina na di ka nakikita. Mapantan, Miguel. Sige, ma'am. Di kaya't asawan da ito'y. Kayan ayat na ka din tilalaki. Bajay, naglugan dan iti kotse. Miguel tinagan na. Agsaga na kanyak da dyan tao. Diyak pala nalikwatan tinaramid na kadagiti tao kiti. Kat kayat pa'y ni boss nga agbalin amakan na wan ni Miguel. Addan to na taal daw kanyak ni Miguel. Addan to. Diyak kaya ti ugali dahi ti abili. Manakit lang. Dito lang ti may bagak. Liklikam da dya tao. Wan, Miguel? Iso ti may sa arason. No apay apim manawag iji mansion ni ninong ko. Althea. Bastos dahi ti abili. Awan respeto na iti babae. Anya tinaramid na gan ka?
Mariknag ti panggap ng aramidan kanyak. Kanjak kaya ti panangkit-kita na. No adak iti mansyon ngagmaymaysa. Gusto lang tinaramid mo, Althea. Lumiklik ka kadag iti pagduaduaan titigtig na inaatat tao. Awan. Awanin ti katangap diti grocery. Agbayad tan iti cashier. Mapantag. Sinurot ko ita. Layay. Mayat tilin nang indang agsarsarita iti sango ti grocery store. Agam sa na mabalin ti kastoy? Siyak lang ti umuna ang makaikot iti babay at tartari gagayak launay. Siyak lang. Apay nga ita ka lang, Billy. Napanak lang nagpalpaliway ti aglawlaw ti ili, boss. Anya? Boss, ada napatag nga ibagakan ka. Anya data? Adan kaayan-ayat ni Althea. Apay, anay bagam ti kasta, Billy? Nakitak ida iti lalaki iti sentro. Isumat lagayam akayat ni Althea ti sumina. Kat agnaad iti kondo unit. Boss? Billy, dumeka. Patayam ti lalaki. Akayan ayat ni Althea. Areglado, boss. Ti awanan bain ni Althea. Awan ti utang na anaimbag anakam. Ha! Agsagana kanyag. Dayjay ababae. Ma'am Althea, imayak na papayaban na kanininong mo ijay mansyaw. Apay ka no, Nana Rosalia? Ay, jak amo, ma'am. Amuklatan ti ibaga na kanya. Nagipulong siguro ni Billy kaninino. Ha? Anya ko mati ipulong ni Bilay kinininong, ma'am. Nakita na ngamin nga adakadwak alalaki. Ipagarup lakit din ni Billy akaayan-ayat ko ti driver ko, ani Miguel. Nalabit akasta, ma'am. Chismusaw, day di alalaki. Saan nagamapan iti mansyon? Ma'am, amangan no agungat ni Don Braulio. No di ka maawis amapan ijay mansyaw. Siyak ti makamoken ka na. Ado tinaskan nga aramidot dito restaurant. Anya nga ron ti bagak arason mo nga ikin ni Don Braulio, ma'am. Ibagam kanininong ama kumikumak dito restaurant, Nana. Dayta ti ibagam. Orayit laang yan dito igid ti kalsada ni Miguel. Adalabiit na panaginata. Althea. Sumurot ka kanyak asi tatalungkot. Hindi mo kaya't timasaktan. Limad ang nakapaturungken ka ti paltog ko. Anya ti mapasamat kini Althea iti dayta agundaway. Kagayem, ti uliwain na denggan, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga stasyon. Tepang! Iti tangatang!